Чойӧй, вокӧй, дона ёртӧй, тӧдса, аддзывтӧм на мортӧй, тэ эн дивит сёрнибасны, ассьыд олӧм вылӧ казьтыв. Татшӧм кывъясӧн шыӧдчӧ лыддьысьысьяс дорӧ Олег Уляшов аслас «Орд ордым» небӧгын. Тайӧ кывъяснас панам и ми талунъя сёрнинымӧс. Бур лун ставлы. Нимкодь, мый ті слӧймӧдчинныд, аддзинныд кад локтыны библиотекаӧ, аддзысьны гижысь, туялысь, вуджӧдчысь коми морткӧд, Олег Иванович Уляшовкӧд, сылӧн юбилей паныд. Кекӧна чамӧта-мӧдлӧ Олег Ивановичлы и корам Олег Ивановичӧс гитараӧн сцена вылӧ. Колхознӧй артмӧ водзӧ кекӧна часясь. Ну, наверно, вообще медся воддза, наверно, тайӧ менам сьыланкыв. Абу композиторысь. Аслам кывбур гижалышта. Лӧсьӧдалышта. Савин Носов. Сёрни. Бара сёрни аслам поезд вылӧ. Сетны колтӧг шарф, билет. Ылын-ылын тутас тӧлана кылӧ. Тэ поезд рытыв вылыс век. Ылын-ылын тутас тӧлана кылӧ. Тэ поезд рытъя кыа век. Тшыныс разьсьӧ бӧр кокни руӧ. Сёрнитӧ чевилишес, лачаясӧс сылы муӧ нуӧ. Олӧм сюрӧсӧ нуӧ оз нин рез. Лачаясӧс сылы муӧ нуӧ. Олӧм сюрӧсӧ нуӧ оз нин рез. Рытъя шонд, сьӧлӧм шонд бисӧ. Оз нин вӧр-пу сайысь ки ни торпе. Лысьӧм-вичӧм дор сьӧкыд висьӧ. Мусла дорын шаркӧдчӧ билет. Лысьӧм-вичӧм дор сьӧкыд висьӧ. Мусла дорын шаркӧдчӧ билет. Бара сёрни аслам поезд вылӧ. Сетны колтӧг шаркӧдчӧ билет. Ылын тутас тӧлана кылӧ. Тэ поезд рытъя кыа век. Ылын-ылын тутас тӧлана кылӧ. Тэ поезд рытъя кыа век. Тэ поезд рытъя кыа век. Ну, пожалуй, ещё ӧтикӧс сьыла. Пожӧм вообще. Абу эськӧ на гала, шуам, сьыланкыв сэтшӧм. Кузь, да, нуднӧй. Кузь вермас. Еджыд ялав зарни кольӧ, ӧтка пожӧмӧн тай коли этап пасьта гулыд ягысь. Сывъя пожӧмъяссӧ сакыс, сьывны рытӧдыс бушковӧ черӧн. Сӧмын ӧтнам эз керав, сьывны рытӧдыс бушковӧ черӧн. Сӧмын ӧтнам эз керав. Еджыд ялав зарни кольяс, ӧткӧн ягшырас тай коли, чунь помӧтнам позтӧм-тастӧм, подув дырыс и пураскӧн, мыйла сьывнырыслӧн черыс. Менӧ ӧтнамӧс эз керышт, мыйла сьывнырыслӧн черыс. Менӧ ӧтнамӧс эз керышт. Еджыд ялав зарни кольяс, ӧткӧн Колька пожмӧнтӧй, коли полӧньӧ эз вӧв рӧшкыд, сьӧлӧмсӧ эз вӧв тӧшшӧ, мыйла сьывны рысь эз весав. Эз лолӧд, лолӧс песлав, мыйла сьывны рысь эз весав. Эз лолӧд, лолӧс песлав. Медвияла зарни кольяс, пӧрӧм пожӧмъясысь колис пузуяла пи коньӧр. Пӧрӧм войпуяслы поньӧд, зэрӧн шаргӧ пипу корйыс. Пепти шаргӧн пожӧм горӧс, зэрӧн шаргӧ пипу корйыс. Пепти шаргӧн пожӧм горӧс. Еджыдлыа зарни кольяс, ягысь пипу сарки колис, сяргӧ вӧйпсьӧ пипу раскис, сьывны пӧрдас пӧ аски, пӧра кӧта лача колис. Еджыдъяла вылас колис, пӧра кӧта лача колис. Оз кӧсйысьмы зарни кольяс, еджыдъяла зарни кольяс, еджыдъяла зарни кольяс. Олег Ивановичкӧд ёрта сёрниысь лыддям. Олан визувсӧ миянтӧг ачыс визувтӧ. Быд морт сулалӧ, кыкысь личкыштіс колӧ сэтчӧ, Олег Иванович. Ага. Олан визувсӧ миянтӧг ачыс визувтӧ. Быд морт сулалӧ вадорас да кадысь кадӧ сӧмын олӧм визулас пыравлӧ. Кутшӧм визулӧ пыравлан, сӧмын сійӧ ваыс тэнад олӧмад и эм. Посни вӧвлӧмторъясысь артмӧ олӧмыд, оз ӧд весьшӧрӧ шуны мойдса герой йылысь: оліс-выліс пӧ, оліс да и вӧліс сідзкӧ, кор да кӧн вӧліс, сэк да сэн и оліс. Буретш та йылысь и юасям Олег Ивановичлысь талун. Корам висьтавны, кутшӧм визувъясӧ ӧнія сюрліс веськавлыны тіянлы. А заводитам сёрнинымӧс вужъяссяньыд. 15–16 кӧленаӧдз, казьтысь висьталанныд, верма лыддьӧдлыны бать кузя вужъясӧс. А небӧг газетъясын пасйӧны сӧмын коймӧд кӧленаӧдз, Микит Вань Олегӧн. Водзсаньыс, Олег Иванович, лыддьӧдлӧй. Сысой Петыр вужйӧн вӧньысь кипрӧнтӧн Потап Ёгор, Петыр Епин, Карп Илля, Кӧкуль Иван Олег, сійӧ мыйкӧ пӧч кузякӧ. Пӧль кузякӧ, сійӧ жӧ рӧдсяньыс мунӧ, сэсся вожасьӧмаӧсь да бӧр миян ӧтлаасьӧмаӧсь кыдзкӧ. Сысой Петыр вужйӧн ӧньысь кипрӧй ӧнтрӧг Потап Ёгор, Емель Гриша, Епим Ёгор, Микита Иван Олег. Сідзкӧ нин. Чоньястӧ кусньӧдлыны, 15-ыс артмис. Чайта да, артмис мужикным, наверно, кыкнан боксяньыс кӧ лыддьыны. Но миян пӧль-пӧч вӧрӧ 13-ӧс висьталӧны. Ӧньысь кипрӧйсяньыс эськӧ. Остальное сэсся сюрис, сэсся томыс на ещӧ кык. Гижӧдъяс. Поколение, да. Настя, сэні Ева. Но сэсся налӧн делӧ нин. Наяс кутасны лыддьӧдны. Ӧти интервьюын серам сорт, дерт, ті пасйинныд, мый Муза Алексеевна велӧдысь пондаыд унатор юасьлінныд рӧдвуж йывсьыныд. Дӧзмас пӧ вӧлі да рӧдтӧ вужтӧ кыскалас. А коді збыль вылас кӧ вужъяс йывсьыныд медъёна мойдыс висьтавліс? Но вужъяс йывсьыс миян, но сідзсӧ эськӧ ставыс лыддьӧдлӧны вӧлі. Медъёна, наверно, вот Наталья Ильинаяс да сэтӧн, но пӧль вӧлі висьталӧ, Наста ог вӧлі висьталӧ, сійӧ пӧльлӧн чойыс. Вот, найӧ быттьӧ лыддьӧдлӧны, висьталӧны вӧлі, сэсся код йылысь кӧ сёрни заводитчас, вот сійӧ, вот сыкӧд, сійӧ-тӧ, сійӧ-тӧ вӧлі, а сійӧ вӧлі миян рӧдня на, сэсся лыддьӧдласны сійӧ мыйкӧ. Ӧтар боксяньыс, мӧдар боксяньыс кыдзкӧ мыйкӧ мунӧ. Ну, налӧн лыддьӧдлӧм серти дача бӧрас думайта да, му вылас, наверно, ставыс рӧдня сідз артмӧ. Только ой йывсянь колӧ босьтны сійӧс. Вот. Но ёнджыкасӧ найӧ. А Муза Алексеевна кузяс зэв бур мыйкӧ вӧлі. Коми кыв, литература миянӧс велӧдіс. Вот. Но сылӧн аслас быттьӧ манераяс вӧлісны, первой пырас вӧлі бон уставсӧ пинялас, лыддьӧдлас, вот тэ сы кӧйд, сійӧ дзик пӧрысь пӧльыд кӧйд, тэ дзик мыйкӧ лыддьӧдлас, лыддьӧдлас, сэсся вӧлі мыйкӧ. бӧрас минут 15-яс колясны, но вот, талун бара урокӧс сӧвмӧдӧны. Выль урок кежлӧ вот тайӧс, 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 тайӧс упражнениеяссӧ вӧчӧй, вот тайӧс гижӧй, тайӧс. Ну, кыдзкӧ сідз мыйкӧ, мукӧддырйи сылы артмӧ. Мукӧд урокыс 15 минутӧн мыйкӧ топалӧ сідз, а сідзсӧ нуӧдӧ, дерт, зэв бура сідз мыйкӧ. Асланым выльдінсӧ да. Тӧдӧ вӧлі, уна тор висьтала. Мунам водзӧ. Асланыд чужӧм йывсьыныд висьталанныд. Коми морт ме. Чужлі Эжва йывса Вӧльдін сиктын 64-ӧд вося юнь 21-ӧд лунӧ. Кӧсйӧмаӧсь нимтыны Ӧлексейӧн, но больничаас веситӧмаӧсь матӧ 4 килоа джынъя детинкатӧ да шуӧмаӧсь: татшӧм багатырӧс пӧ он жӧ прӧстӧй нимӧн нимтӧй. Сетӧй кутшӧмкӧ багатырскӧй ни княжескӧй ним. Олег Иванович, коді тіянӧс тадзи нимтіс княжескӧй нимнас? Да мыйла буретш Ольӧ князьӧс нимсӧ? Ну, сійӧ колӧ мамлы сюравны. Полина Алексеевна, отсалӧй. Сійӧ бурджыка сійӧс помнитӧ, ме ог ёна бура помнит. Ну, багатырскӧй сикт-кодъясӧс лыктан, конечно. Ну, багатырскӧй бӧрйӧмаӧсь, сэсся ме бӧрын ещӧ Игорь, значит, маӧсь. Сэсся. Некутшӧм спор эз вӧв. Ті нимсӧ пуктінныд али батьныс? Батьныс соглас вӧлі. Ті сідзкӧ татшӧм нимсӧ, да, сетінныд? Да, ме предложиті, батьныс соглас вӧлі. Дзоля дырйиныд, Олег Иванович, тіянӧс, кыдз асьныд казьтывланныд, тшӧкыда шулывлісны мам-пиӧн. Эз сы понда, мый мам дорӧ кутчысьӧмӧн олі, а чужӧм рожаӧн, тыдалӧ, мамланьджык мунсьывлӧма. Нэм-джын сайӧ олӧм бӧрын и тушам оланам, и чужӧм рожанам батьлань жӧ кыскис. Тшӧкыда весиг ачым казявла, мый батьлысь модаяссӧ босьтчӧма. Сы моз жӧ пырджык лабутнӧя ола, но корсюрӧ овлӧ и зэв горач, ӧзйывла, скӧрмывла, и сы моз жӧ ӧдйӧ кусӧда ачымӧс. Олег Иванович, мыйысь медъёна либӧ медӧдйӧ скӧрманныд? А ме ог тӧд, скӧрмыны-тӧ сійӧ ёна уже мыйкӧ оз ков, причина оз ков. Сэн повод колӧ, кӧть. Ну, мыйкӧ настроение, допустим, мыйкӧ не сідз шуис, не сідз видзӧдліс. Ӧні эськӧ мыйкӧ, ӧні кутчысяджык мыйкӧ. А мам-пинас шулісны, да, мыйкӧ дзоля дырйи гӧгрӧсджык мыйкӧ чужӧмъяс да мый да, мый да, ныръя дженьыдджыкӧсь вӧлісны, а сэсся батьӧ серти нырӧй кузьджык лоис, нюжалыштіс, ачым косьмышті. Батьлысь жӧ висьталанныд водзӧ. Морт туйнымӧс да уджалан-сяннымӧс миянлы, чой-вок чукӧрлы, кызвынас сетіс батьӧ, Микита Вань. Гортын эз ёна чиршӧдлывлы, мать кыв сысянь эг кывлӧй, а удж вылад лют вӧлі. Ачыс уджаліс вынӧмӧс жалиттӧг и миянлы, челядь гавезлы, личӧс сетлі. Дышысь да вильышысь сэки вермис сюрыштны. Сы бӧрын сэсся и зільджыка уджавсьӧ. Меным тшӧкыдджыка сюрліс чой-вок серти. Ме медыджыд. Месянь виччысисны унджык, да и дзоляджыкъяс вылын дӧзьӧрыс ме вылын. Найӧ мыйкӧ пакӧститасны либӧ лыбзясны, мыжаыс сыысь медыджыд. Мыйла эг чиршӧдышт, мыйла эг сувтӧд, мыйла эг торйӧд. А мӧдар боксянь кӧ, медводдза кагаыдлы и бурыс унджык вичмис. Мыйсяма бур йылысь ті медъёна казьтывланныд, Олег Иванович? Ставлы бурыс, первойя кагаыдлы сійӧ медся бурыс вӧлі сюрӧс, сэсся куим во мысти дзоляджык вок чужис. Всё равно кыдзкӧ ме медся ыджыд да быттьӧ мыйкӧ. Ме вылӧджык видзӧдӧны вӧлі. Игорь эськӧ вичлӧс вӧлі да быттьӧ ёна нер морттӧ дӧзьӧритӧны вӧлі. Сэсся и посньыджыкъяс чужисны, но всё равно ыджыд век ме. И бурыс, и лёкыс ӧдйӧджык сюрӧ. Вит чоя-воксьыныд ті буретш медъёна Игорь вок йывсьыныд висьтавланныд. Со шуам татшӧм казьтывлӧм. Дыр олігӧн менам уна соавтор вӧліс. Морт кызьыс дзик чукӧрмӧса, но видзӧдӧма пӧръя. Игорь вокӧкӧд медся кокниа гижсис. «Бриллиантовая рука» фильмын эм милиционеръяс костса тешкодь сёрни эпизод. Кор ӧтикыс сӧмын на мыйкӧ вӧзйыны кӧсйӧ, а мӧдыс вочавидзӧ нин. Сідзи миян артмис. Вай казьтыштам этӧ юкӧнсӧ. Чего сразу не представиться? Я хотел сперва присмотреться, проверить, подойдёт ли он нам. Ну как? Проверили? Проверил, товарищ полковник. Подойдёт. Я никак не рассчитывал, что он... Гибсон. Как точно, товарищ полковник. Наверное, мне бы надо... Не надо. Он согласился? Согласился. Теперь вот такое предложение. А что, если снять? Ясно. Тогда, может быть, нужно... Не нужно. Понятно. Разрешите хотя бы... Вот так попробуйте. Вам поручена эта операция, так что действуйте. Пукалам компьютер водзын, шыльӧдам текстнымӧс да сёрнитам. Тайӧс, гашкӧ, эстчӧ вештам да. Кӧкъямыс арсыд вылас, а шыбитам дай. Мыйкӧ дорас. Водзӧджык, а сэтысь мыйкӧсӧ мыйкӧас. Но гӧгӧрволім и тайӧс, и эстчӧ, и мыйкӧясӧ, индытӧг-восьтытӧг. Ӧти гы вылын вӧлім сэки. Бӧрас нин сэсся асланым ас выланым серам петіс. Олег Иванович, мыйла буретш Игорь Вокъюсиныд медъёна казьтывланныд? Мукӧд шой-вокныдкӧд этшаджыка кад сюрліс коллявны, али вирныд лӧсявысджык Игорь Ивановичкӧд? Ну, Игорсӧ мыйкӧ жебиник быттьӧ вӧлі, синтӧдчысь, сэсся сійӧ ме бӧрся дзолясяньыс вӧж моз котраліс. Вот воськов-мӧд водзӧ кӧ вӧча, сэсся усьӧ заводитӧ мыйкӧ кочкавны сійӧ, синтӧ. Ме быттьӧ век кӧрталӧм кодь вӧлі. Сэсся мыйкӧ менам ачым быдмышті сійӧ, сійӧ неуна быдмыштіс, морт сьӧмыштіс. Менам другъяс, сэсся сылӧн другъяс. Менам мыйкӧ тӧдсаяс, ставыс сылӧн тӧдсаяс, кыдз сійӧ куим арӧс быттьӧ костын вӧлі. Вот, кыдзкӧ сідзи век гозъя быттьӧ ветлім. Эг, но, мукӧддырйиыс двойняястӧ овлӧны, вот мыйкӧ, ӧта-мӧдыскӧд йитчӧмаӧсь, век быттьӧ ӧтлаынӧсь. А миян кӧть и двойняяс вӧлі, век мыйкӧ орччӧн. Сэсся и ужным, мыйкӧ, ме университетӧ муні, сійӧ ме бӧрся, ужным, ну, ӧткодь, ӧти уж вӧчам на. А пальцӧ уджалім перво «Антология сказки», тані видзӧдла выставка. Сійӧс гижигӧн миян дзик татшӧм мыйкӧ, ӧти компьютер, сэн очередьӧн пукалам мыйкӧ, клавишаяс вылас личкалам. Ну, тадзи вот. Гашкӧ, тайӧс эстчӧ да. Ну, давай. А сэтысь сэн оз кут тӧрны, ну, сэсь вештам эстчӧ, сійӧ 80-ӧс, ну да. Вот сэтшӧм мыйкӧ сёрнияс вӧліс, ӧта-мӧдӧс сразу гӧгӧрвоам, кытысь, мый, кутшӧм юкӧн, кытчӧ вештыны, мыйла вештыны. Вот. Ну и бӧрас ещӧ Налимов ая-пиа йылысь мыйкӧ гоз-мӧд статья гижим, докладъяс миян вӧлісны. Ну, сідз ёна уна быттьӧ эг уджалӧй, всё равно. Менам фольклор, сылӧн литература, быттьӧ асланым мыйкӧ, асланым нырвизьясӧн. Но вӧліс соавторъясысь да мыйкӧ медся сэтшӧм бура уджавсьыс. Но экран вылын буретш миян тіян семьяныд, гашкӧ, кык кыв мукӧд чой-вок йылысь висьтасянныд ещӧ, да, Таня, Вика? Ну вот это я, мыйкӧ, это роддом бӧрын, наверно, да? Ог ёна вӧсна помнит, мыйкӧ, сійӧ. Обойсӧ помнита, бӧрынджык. Шоныдджык ачыс. Да, вот батькӧд, тані куим вок, сэтшӧм витӧн эськӧ. Ну, мам да бать да, Вась да Игорь да ме мӧдӧдчим Удораӧ, Сыктывкарын тайӧ. Сійӧ воча чой Таня Шулепова вӧлі, ӧні Хозяинова. Вот, сыкӧд ӧти керка, помню, быдмывлім, киын менам ракета. Мыйкӧ завиднӧ лоӧма, мый менам ракета эм, сылӧн абу да, вот сэтысь. Пу ракета пытшкас дзоляник космонавтӧн олӧмаӧсь. Космонавтсӧ сетӧмаӧсь тӧдчанлы, ракетаыс меным. Вот сідз кымын мыйкӧ овсьӧма. Вот. Горулас ме да Игорь, орччӧн Игорь, гашкӧ, оз на, наверно, ветлы вӧлі весиг. Да, дзоля на, арӧс гӧгӧр вӧлі. Арӧс гӧгӧр кӧ меным. Вот, тайӧ ӧні внук Максим мыйкӧ татшӧм чужӧм рожаяса тоже. Ӧні самӧй. А тані миян мыйкӧ чой-вокъяс абу эськӧ ставыс тані. Двоюроднӧй чойяс-вокъяс. Игорь, ме дорас, тані сэсся батьлӧн чойяслӧн челядьыс. Ну, Игорь Ивановичкӧд ті мунінныд туясян, шуам, да, литература, да, туялан уджӧ, а мукӧд чой-вокыд, гашкӧ, кутшӧм туйӧд мунісны, да? А, коді кытчӧ, Вась вок сійӧ муніс, математическӧй помавліс, ӧні уджалӧ мыйкӧ компьютерщик, программистӧн. Гриша вок вӧлі, сійӧ водителяліс, шофёраліс, ну, бать вӧлі мыйкӧ дӧзмӧма миян вылӧ, куим вок мунӧм карад велӧдчыны да. Та йӧзлӧн пӧ ставыс гортаныс уджалӧны, коді трактор вылын, коді машина вылын. Менам пӧ ставыс карӧ пышъялісны уджавнысӧ дыр да, ӧтикӧс кӧть колӧ колльӧдны пӧ трактористӧс. Ну, Гришаӧс колльӧдіс водительӧн. Выльдінсӧ мыйкӧ. Женя чой учителяліс выльдӧ тоже сійӧ гимназияын, университетын велӧдчыліс. Вот. Велӧдіс выльдін Якутск школаын. Гӧгӧрвоана. Но бур петӧдчылам Игорь вокныд дінад, да? «Би кинь» журналын казьтывланныд, кыдзи ыджыд мамнытӧ лов шедтӧдзыс повзьӧдлӧмныд Игорь вокныдкӧд гӧбӧчысь войнас мыччӧдчӧмӧн. Кутшӧм челядьдырся мукӧд лоӧмторъяс ӧнӧдз на казьтывланныд? Кывзысьысьӧн али вилисьӧн вӧлінныд челядьдырйи? Вилисьнас кыдз ме сійӧ вилисьӧн. Сійӧ мыйкӧ лапотны прамӧй челядь вылын. Ӧнникӧсь. Эг хулиганитлӧ некор. Гортын пукалім, лыддьысим. Быдсямаыс овліс. Миянӧс вӧлі мыйкӧ, мам жӧ учитель. Миянӧс вӧлі казялӧны сэсся, кытӧнкӧ мыйкӧ ставыс хулиганитасны, чукӧрӧн мыйкӧ пакӧститыштан, кӧнкӧ куритчыштан, кӧнкӧ ещӧ мыйкӧ. Ну, вот локтӧны, вот, Микита Ваньнын бара тайӧ вӧлі сэні. Ну, быдсяма дерт овліс. Да, мамӧс кыскыштас, ну, учительлӧн пи. Татшӧм обичатӧм. Ну, кузь олӧмад быдсямаыс овліс. Буретш та йылысь водзӧ сёрнисӧ нуӧдам. Ӧтчыд казьтывланныд, батьныд тшӧктӧма зепнитӧ бугӧдлыны. Менам зепъясысь унатор сюрис. Кык слива карамель, мед куритчан дукӧс кыв. Нямрасьӧм зырым чышкан рузум. Напильник, перочиннӧй пурт, кыдз сэтӧгыс мужик мортыдлы. Изйӧн лыйсян гожся рогатка вылӧ вӧчлӧм вошка. Ыргӧн да люмень сутуга кытшъяс. Трусик резина тупыль. Дурогӧн орӧдлан пинжак кизь. Свинеч карандаш. Газетӧ тубыртӧм выя песока нянь шӧрӧм. Эг тшыгйӧдчывлӧй ворсігъясӧ. Клеткаа тетрадь джынйысь вӧчӧм блокнот, помавтӧм морскӧй вӧйӧн. 25 ур кымын деньгатор да медбӧрын ыргӧн трубканас дзирдалысь шнись выль пугач. А ӧні верстьӧнад кӧ эськӧ батьныд тшӧктіс зепнитӧ бугӧдлыны, мый эськӧ сэсь позис аддзыны, Олег Иванович? А ӧні миян мыйкӧ, верма кӧть ӧні бугӧдны. Куритчан пачка, картаяс, телефон. Ставыс сьӧрысь. Ну, пугачыс да, пугач мыйкӧнас зосим меня водзын извинитчыны тшӧктіс да, сійӧ трубкасӧ нуны да висьтасьны да сэки. Сылӧн тракторысь перъявлыны да. Та йылысь, буракӧ, шуӧ, гижӧдъяс вӧлі. Да, да, мыйкӧ трактор сулалӧ, но мый разялӧма, разялӧма сійӧ. Гараж дорын сулалӧ. Трубкаяс просто вот блеститӧны, мыйкӧ гиад вӧзйысьӧны босьтны. Ми босьтім да сійӧ напильникӧн пилиталім. Зэв лӧсьыд сэтшӧм вӧсындик трубкаяс вӧлісны. Ми жӧ мыйкӧ эг сэки думыштлӧ, мыйкӧ мортыс сійӧ разберитӧма мед бӧр чукӧртны трактортӧ. Ну, ставыс туплячӧ, туплячӧ мыйкӧ. Некодлы оз ков, миянлы колӧ. Да, сэки зосим меня водзын сійӧ мыйкӧ, ой-ей, вӧлі мыйкӧ. Эз окота вӧлі мунны сійӧ извинитчыны, конечно, да висьтасьны да, ас кокӧн кытчӧкӧ. Но зосим меня сійӧ батьлӧн зэв бур друг вӧлі, зэв мыйкӧ лӧнь, спокойнӧй сійӧ. Шутливӧй морт да. Кыдзкӧ проститіс. Но ми сёрнитыштім челядьдыр йывсьыныд. Вай неуна казьтыштам студенталан каднытӧ. Менам сы кадӧ, казьтывланныд, воссис рисуйтчан выдд да тшӧкыда кодь лекция гижӧм пыдди тетрадьӧ шаржъяс серпасавлі. Серпасавлі некымынысь и профессорӧс, Анатолий Константинович Микушевӧс. Серпасасяныд он ӧні, Олег Иванович, да мый медъёна серпасавны радейтанныд? Ну, ӧні шаржъяс товгӧдза. Менам сэки вӧлі мыйкӧ мода сэтшӧм. Пукала кӧнкӧ, а миян жӧ став мыйкӧ эстӧ велӧдысьыс кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс вӧлі. Быдӧнлӧн кутшӧмкӧ аслас мыйкӧ эм мода. Микушев сійӧ пуксяс этадзи. Вот, сэтшӧм плотнӧй сюсь кодь, бергӧдлӧ мыйкӧ. Паськыд чужӧмъяс, пельпомъяс, нырыс ёсь кодь. Вот сэтшӧм мыйкӧ сійӧ коркӧ сюсь манерӧн и рисуйтіс, это самӧй ещӧ Юшковлӧн чуград петіс. Аддзыліс сійӧ серпасасьыс? Эз, слава богу. Вот. Сэсся мыйкӧ Игушев вылӧ петас, сылӧн зэв дженьыд гачьяс вӧлісны, клоунскӧй сэтшӧм, быттьӧ мыйкӧ, мен кажитчӧ вӧлі сэки. Ӧні тэ эськӧ как раз сійӧ модасӧ водзвыв ментӧма, тӧдӧма. Сэки мода серти олӧма, ӧні зэв дженьыд качалӧны том йӧзсӧ. Сійӧс рисуйтавлі, сэн ещӧ кодсюрӧс. Ну, сійӧ тетрадьӧ рисуйтӧны мыйкӧ. Партаяс кузя лэдзин, бӧр вайисны, вайисны кӧ. Кодкӧ и на помню, босьтас кӧ сюсьтавны. Сэсся дугдіс, сэтшӧм шаржъяссӧ ог рисуйта. Ну, вуджӧ этӧ пӧимӧн мыйкӧ. Серпасасьӧм. Художникъяскӧд Таллинӧ ветлім, вернее, Тартуӧ, эськӧ Таллинӧ. Ӧні этнофутуристъяскӧд. Микушев, Лисовский, Тимушев, мыйкӧ ещӧ. Сэсся Ухтаысь. Сэсся найӧс мыйкӧ ставыс рисуйтчӧны, ставыс мыйкӧ пуксьӧма карандашӧн, а вай меся тоже мыйкӧ. Первой карандашӧн рисуйтчалі, сэсся пукала, корӧдча мыйкӧ, пӧимӧд бумага вылад усис, тадзи нирснитӧ да. Ой, мича артмис, сэтшӧм мыйкӧ. Этӧ рисуйтчыны позьӧ вӧлӧм карандашӧн. Сэсся сы бӧрын нин заводитчис мыйкӧ. Ачым тай шуа пеплографика. Ачым мӧдар боксянь видзӧдлыны кӧ, вот, рисуйтчӧны, мый шомӧн рисуйтчӧны, карандашӧн рисуйтчӧны. График. Пӧимыс сійӧ сэтшӧм жӧ мыйкӧ. Материалыс только рӧшкыдджыка. Первой сідзи рисуйтчи, сэсся бӧрас мыйкӧ туштор заводитіс содтыштны. Там это медся вылысса, сутса классика менам вӧлі сэтшӧм зэв ыджыд партия мыйкӧ. Ну, разӧд. Разӧд, да, мый колис, мый умӧльджыкыс да, ставджыкыс, наверно. Эз тай босьтны. Ӧні серпасасянныд мыйкӧ? Лоллӧ сэтшӧм здукъяс. А ӧні мыйкӧ ассьым книгаясас быттьӧ видлалӧны мыйкӧ. Оз век бура мыйкӧ артмы, ме серти кӧ. Видзӧдӧма пӧрйӧ, ну, мукӧдыс зэв аслым ловзьӧдны лоӧ рисуйтӧ да, мукӧдсӧ сійӧ быттьӧ юрысь нин артмӧ. Он сійӧс, мый колӧ, лов серти да мыйкӧ юрсьыд заводитан, сэки оз ёна бура артмы. Мырдӧн рисуйтчӧны. А шаржъястӧ вот серпасалан асьтӧ. Эн серпасавлы? Ну, менам мыйкӧ автопортретъяс вӧлісны, вӧрын матӧ кык во уджалі, сэсся сы бӧрын локті университетӧ. Ну, вот коркӧ аддзи Болгара йылысь, болгарскӧй мыйкӧ, это пӧрӧдчысьяс йылысь мыйкӧ, зэв ыджыд глянцевӧй журналъясын мыйкӧ вӧлісны, Кердын даже. Сэсся Кердынас ачымӧс прямо сійӧ страница вылас рисуйті, ачым портретӧс мыйкӧ. Пеля шапка, сійӧ кытчӧкӧ ог тӧд, кытӧнкӧ эськӧ эм на сійӧ. Ну, вот сэтшӧм манераясас тоже. Эг серьёзнӧй, ну, мыйкӧ. Олег Иванович, казьтыштӧй миян гӧсьтъяслы, мый вӧсна профессор Микушев коркӧ шуис тіянлы тайӧ кывъяссӧ: «Нахалӧсь кӧ тэ, Олег, зэв нин ыджыд тор вылӧ ырыштчӧмыд». Сійӧ, мыйкӧ, аспирантура миянӧс мӧдӧдіс, быттьӧ благословитіс. Руководитель вӧлі юралысь миян, сэсся шуӧ, но колӧ пӧ кутшӧмкӧ тема бӧрйыны. Вот тэнад дипломыд вӧлі рӧмъяс кузя, бӧрйы мыйкӧ. Кокньыдджык пӧ лоӧ литературатӧ корсьны да мый да, тэ пӧ темасӧ тӧдыштан нин. Вот. Но мися бӧрйи вот иерархии цветовой символики в устной прозе и обрядовой поэзии коми-зырян. Мыйла пӧ иерархия, мыйся иерархия, ӧтик рӧм бурджык, мӧд лёкджык, ӧтик вылынджык, мӧд улынджык. Но иерархиясӧ вермас лоны мыйкӧ шуйга веськыд, водзын, бӧрын мыйкӧ. Сэтшӧм манера. Гашкӧ пӧ мыйкӧ вежон, мыйкӧ символика ли мый ли, цвет ли, просто цветовая символика. Сэсся меным иерархия кывйыс зэв ёна кажитчис. Сійӧ луна-войя, мыйкӧ, кутшӧмкӧ оппозициясӧ, паныд сувтӧмъяс, ещӧ мыйкӧ. Вот. Ну, мыйкӧ думайтӧ, думайтӧ да. Ну, нахал пӧ эськӧ тӧ. Ну, видлы, гашкӧ, мыйкӧ артмас. Анатолий Константинович Микушев профессор йылысь статьяын Олег Иванович гижӧ: «Ми воклы гижысьыд да учёнӧйыд сэк, кор Олег Ивановичлы вӧлі 10 арӧс, чайтчис кутшӧмкӧ ен туяӧн, кӧнкӧ быттьӧ и эм, но оз миян грека му вывті ветлы. Олӧ кӧнкӧ аслас муын, ас олӧмнас, райын моз». Олег Иванович, ті асьныд лоинныд учёнӧйӧн, райын моз жӧ ас муын оланныд. Ну да, район уже. Сэк да, сэк Лысянь ойӧ вылӧ видзӧдам, сэк школаясад воласны мыйкӧ гижысьясыд да, о, Ванеев локтӧма, Юшков локтӧма, Серафим Попов локтӧма. Мыйкӧ сэсся бӧрас велалан. Сэтшӧм жӧ йӧз вӧлӧмаӧсь. Туясян удж серти сёрнитыштім, вайӧ гижысь удж йылысь сёрнитыштамӧй. Вӧзъя видзӧдлы ичӧтик видео да тӧдмамӧй, мый йылысь стӧчджыка кӧ да гижӧдъясас кутам сёрнитны водзӧ. Менам эськӧ мыйкӧ зэв ыджыд думъяс эмӧсь, гырысь думъяс, но ог тӧд. Пока мыйкӧ эз на артмы. Сейчас видеосӧ, Олег Иванович, видзӧдлам первой, да? Сэсся висьталам, мый йылысь кутам стӧчджыка сёрнитны. А какой? Длинный. А какой длинный? Очень длинный. У меня есть мысль измерить свой рост. Какая хорошая мысль! Я могу измерить твой рост в попугаях. Сколько попугаев в тебе поместится, такой у тебя рост. Раз, два, левый, правый, дважды два. Очень просто. Измеряются удавы пятью пять любого роста. Твой рост 38 попугаев и ещё одно попугайское крылышко. А чем ещё можно мерить рост? Всем. И мартышками можно? Можно. Раз, два, левый, правый. Пять мартышек. А теперь слонёнками. Раз, два. Два слонёнка. Пять мартышек. 38 попугаев. А в попугаях-то я гораздо длиннее. Гашкӧ, залысь вочавидзас, мый йылысь ме ӧні Олег Ивановичлысь юала. Мыйла ме тайӧ мультиксӧ видзӧді? Вочакывйыс абу, значит, гашкӧ, Олег Иванович, мый йылысь ме юала тіянлысь? Питон йылысь сёрнитам водзӧсӧ. Не все питомцы питона, казьтывланныд ті, стали литераторами. Не все сохранили страсть к писательству. Но ни для кого не прошло это благословенное время бесследно. Время споров до хрипоты, время поддёвок и подколов, время серьёзнейших критических разборов каждой написанной строки. Оттуда моя критичность к тексту, оттуда моё самоедство к собственным трудам, оттуда понимание того, что такое творческий процесс. Был я, пожалуй, среди питоновцев самым юным. Отнёс, как мне тогда казалось, свои литературные шедевры. Я их сохранил. Хотя множество более поздних и более качественных вещей потом порвал и сжёг. Первые опусы, разобранные на питоне по косточкам, разжёванные и выплюнутые питоном, дают мне представление о начале. О начале меня как литературного критика, как писателя, как творца. Чтобы не забывал, из какого мусора рождаются эти стихи. Чтобы писать по-иному, чтобы знать, что по поводу очередной моей пьесы, стиха или рассказа саркастически сказал бы Ваня Медведев, иронично Гриша Спичак, менторски Андрей Канев, рассудительно Женя Карпов, запальчиво Паша Лимеров, задумчиво Женя Козлов, ехидно Юра Бордюк из того времени. Ибо питон не был литобъединением, питон был мерилом и эталоном. Я и теперь меряю себя в питонах. Я мерял себя по ним, мерял себя в одном питоне. Кымын питонӧдз, Олег Иванович, талун да лунӧдз быдминныд? Ой, ог тӧд. Но питоныс сійӧ зэв бур школа вӧлі, миян мыйкӧ литобъединениеяс эм, быттьӧ котыръяс. Сэні пукалӧ ӧтик главнӧй гижысь. Пукалӧны заводитысьяс. Главнӧй гижысь шуӧ, вот колӧ гижны вот тадзи, тайӧс гижӧй, этайӧс гижӧй тадзи. Вот тадзи кӧ гижан, молодечьяс. Сэсся тіянӧс йӧзӧдам кутшӧмкӧ букварӧн. Вот. Или пикинин. А миян сэтшӧм мыйкӧ эз вӧв, коді вылын пукаліс, ставным вылын, ну, кыдзкӧ вот ӧтвесьтны, пукалӧмсӧ ӧтвесьтны, гижисны зэв мыйкӧ, разнӧя гижисны, коді кыдзи. Но миян сэні, ми сёрӧнджык, наверно, неуна заводитім ветлынысӧ, питаныс вӧлісны, шуӧны, вот, волы пӧ видзӧдлы. Миян сэні кык главнӧйыс вӧлі мыйкӧ, но, мортсяньыс кыктор коліс куш. Локтін, тэнад киын обязательно должен кутшӧмкӧ штоп лоны юантор. Мый вылӧ висьӧмторйыд тырмӧ да удачаыд тырмӧ, мый артмис. И обязательно выль гижӧд ӧтик. Неважно. Верман дзоляник мыйкӧ дистих ли моностих вайны, верман роман вайны, но мед вӧлі выльтор мыйкӧ. И сэсся вот сэтӧн первой быттьӧ ворсӧ чик-мӧд мыйкӧ, рифмаяс да мый да мый да, дурим кутшӧмкӧ буремъяс. Сэсся очередӧн ставным лыддялам, мый коді вайис, морт лыддьӧ, ставным висьталам, мый сы йылысь думайтам сійӧ гижӧд йывсьыс. Мӧд лыддьӧ, бара ставным сы йылысь сёрнитам, висьталам. Вот, и дерт, мыйкӧ эз, но, юрӧд шыльӧдны, мый, вот тэнад тай мыйкӧ кровлю бӧр артмӧма, рифма зэв молодеч. Бикинӧ точно йӧзӧдам та бӧрын. Сэтшӧмыс эз вӧв миян. Бон-бус ставсӧ мыйкӧ пуркӧшитісны, сэсся бӧра радейтчӧны. Вот, но сэтшӧм красованиеыс мыйкӧ миян воысь дыр вӧлі. Тӧдмалӧмаӧсь вӧлі кафедра вылын, факультет вылын, мый вот чукӧртчӧ кутшӧмкӧ притон, мыйкӧ сэтӧн юӧны, пукалӧны, непонятно мыйӧн, мый сэн вӧчӧны, колӧ куратор. Вот Гурленоваӧс миян дорӧ кураторӧн индісны, кураторӧн. Локтіс, пуксис, вот сійӧ как раз ыджыд мыйкӧ, ыджыд литературовед, дзоляник студентъяс шӧрӧ, ми заводитім мыйкӧ лыддьыны. Вот сэн мыйкӧ кывзіс, лекция лыддис. Ӧтчыд мыйкӧ. Но гажтӧм миян. Мӧдысьсӧ локтісны, наверно, олӧмаӧсь Андрей Канев и кодкӧ ещӧ случайно, наверно, пыралӧма. Ну и босьтӧмаӧсь да мунӧмаӧсь, сэн мыйкӧ пукалыштӧмаӧсь миян 15, миян сійӧ питомцы кӧ кулӧ. Вот. Век жӧ мыйкӧ. Мед мыйкӧ нормальнӧя гижны, колӧ мед кутшӧмкӧ паськыдджыка, выльнӧйджыка вермӧ овны. Мед некод эз чирсьыдлы, эз топӧд, вот тадз колӧ гижны, тайӧ бокӧн пет, тайӧ оз нин позь. Сӧмын тадзи. Вот. Но зэв, да, зэв бур школа сійӧ мыйкӧ. Питомец вӧлі, сы бӧрын эськӧ литоясӧ мыйкӧ пыравлі, кутшӧмкӧ ӧтик-мӧд вӧлі, но сэтшӧм сійӧ эз вӧв. Сэтшӧм ярстӧма, сэтшӧма велӧдісны гижны, сэтшӧм мыйкӧ критичнӧя. И ӧтар боксянь заводитан гӧгӧрвоны, мый критика сійӧ абу просто шуны, вот мыйкӧ ачыд сэтшӧм, ачыд йӧй ли мый ли. А вот висьталан, вот тайӧ вот тадзи, ну, абу мича, эз артмы. Вот тайӧ абу артмӧ, тайӧ образыс киссьӧ, тайӧ висьтыс абу артмӧ, некыдзи оз шогмы. Вот. Зэв бур школа. А кӧмын ошкыліс? Коркӧ кодӧс ошкыліс? Но ошкылін, дерт, вӧлі кӧ мыйысь ошкыны, ошкылісны. Андрей Канев сэки, наверно, гижліс медся бур гижӧдсӧ, сы бӧрын сійӧ эз гижлы, сы бӧрын мыйкӧ «Азбука для детей», кывбуръясӧн гижӧма, зэв мыйкӧ шикарнӧй вӧлі челядьлы. Вот. Ёна ошкисны сэсся. Ещӧ мый сюрӧ вӧлі. Но сэн коді вӧлі, коді мыйкӧ гижнысӧ заводитіс, но ме эськӧ нинӧм сэні. Спичак, Козлов, Вимеров Союзӧ пырис. Остальнӧйыс кыдзкӧ быттьӧ мыйкӧ мӧдторйӧн ноксисны кӧть, ну, кадысь кадӧ петавлӧны, мыйкӧ кывбуръясӧн да мый да. Женя Карповлӧн зэв бур мыйкӧ асылыс, сійӧ журналистӧн уджаліс, сійӧ мыйкӧ йӧзӧдчыліс. Вот. Но кыдзкӧ союзъясӧ эз пыр, эз водзӧ сійӧ. водзмӧстчӧ. Но сэки вӧлі сылӧн, наверно, мыйкӧ рочлас медбур кывбуръясыс. Да и ӧні на шогмӧны. Но Олег Иванович вопросыс, конечно, пышйис миян, эз и висьтав, кымын питонӧдз пырныс. Но вай казьтыштам сідзкӧ, кыдзи ставыс заводитчис. Гижнысӧ босьтчи кывбурсянь, стӧчджыка кӧ, баснясянь. Ысті Чушканзіӧ басня 76-ӧд воын «Васька кань да Шырпи Вань». Йӧзӧдісны, но Николай Щукин вывті шыльӧдӧма да сэтшӧм досаднӧ лоис, весигӧн нимсӧ вежӧма «Калбас виччысь кань» вылӧ. Тайӧ баснясӧ талунъя рыт кежлӧ корси сикӧн. Ми зэв дыр, Олег Иванович, та баснясӧ корсим, мыйла кытӧнкӧ гижӧма, мый 13 арӧсын йӧзӧдӧны, кытчӧкӧ гижӧма, 76-ӧд, кытӧнкӧ 77-ӧд, кӧнкӧ 78-ӧд. И нимыс тоже вӧлі, ті висьталанныд, кӧнкӧ вӧлі «Васька кань да Шырпи Вань». «Калбас виччысь кань», а мыйкӧ Чушканзіысь миян сюрис «Столовӧйын олысь кань». Кыдз ті чайтанныд, мыйла вот тадзи нимыс? «Васька кань да Шырпи Ваньыс» сійӧ менам мыйкӧ вӧлі. Ачыс нимыс вӧлі сэтшӧм. Вот. А мыйла вот тадзи нимыс тадзи быдӧнлы вежласис, кыдз чайтанныд, мый понда? Ну, сійӧ памятитӧ мыйкӧ «Калбас виччысь каньыс» ӧні кутшӧмкӧ мыйкӧ вӧлі. Вариантъяс вӧліны. Татшӧм баснялӧн моральыс «Калбас виччысь каньыс». Ӧні эськӧ тадзи нин тэныд баснясӧ, мӧд ногӧн. Ӧні ме эськӧ тайӧ баснясӧ эг гиж. Но Олег Иванович, сідзкӧ, ме тіянӧс... Сэки важнӧй вӧлі, сэки. Думайта, вот кутшӧм тема. Некод оз гиж. Но буретш сідзкӧ ӧні, Олег Иванович, ми тіянӧс корам лыддьыны ӧнія кывбуръястӧ, кодӧс ті ӧні верманныд лыддьыны миян залын, да? Так, сэн, наверно, да? Или там уже? Отлично. Да, гашкӧ, татчӧ кӧ пуктам. Но мыйсянь заводитім, сэтӧн и бергӧдчывлам, да? Чужлі 1964-ӧд на воын, шонді бергӧдчан лунӧ, стӧчджыка, асъя войын. Бура ог помнит нин, ыджыд-ӧ, сьӧкыд-ӧ дойӧм, чужи да серӧкті, му вылас овны ӧд лои. Сэсся и жугыльтчи, му вылын мучитчӧм йылысь, вой шӧрын кӧкиньлысь оллисьӧм бӧрдӧдчӧм кылі. Шогысла зэлаліс нэмни клясъялысь сьылі, колипка ышӧдіс, гажӧдіс, козьналіс сьыла. Олӧм ӧд лэбалӧ кыкыс колипыс костын. Зумышлі нор, коркӧ лӧньӧник, коркӧ и востым. Ляпсьыны мый, сюрліс бурыс, важ синваыд косьмӧ. Йӧз серти омӧльыс, вывтісӧ коршӧд эз босьтлы. Кызьӧн нем коллялі, тӧдлытӧг выльнымас вуджи. Быдторӧн казялі быдлунъя нокӧн да уджӧн. Мӧд нем нин ола, кӧть и нэм джынйысь, муртса на петі. Чужи да серӧкті. Олӧмыс мӧд олӧм сетіс. Тані эпиграфнас босьті Лужиковлысь «Лэбӧ лолӧ енэж шӧрті». Эз кӧ водзмӧн, сійӧ ме бурджыка гижи сэні. Лолӧй лэбис, тун юр бӧрся тюлкъяліс, ортӧ-келіс, нюрті-вӧрті муркъяліс. Ачым тыла, ректі-соті, весалі, вӧр пу йылӧдз йӧзлы бурӧн чечталі. Лолӧй лешсис, пуӧ пуксис кӧкавны, уджӧй эштіс, няньӧй колис пӧткалы. Ортӧй косіс, пуксис орчча мыр вылӧ. Ёрт эз корсьны, он тай вермы мырдӧнӧн. Йӧзыс мыйта коялӧма шер дінӧн, гӧгӧр тыртӧм. Лыда колис верданӧй. Лолӧй пуксис, лэччис вужля подулӧ, олӧ гусьӧн, дона изъяс кокалӧ. Кӧйдіс кӧдзи, уна тыла ректывлі, ортӧй бӧрддзис. Воссикӧсӧ некодлы. Морта сёрни. Сёрнибасниыд кыссьӧ, кыссьӧ, быттьӧ резьӧдӧм сикӧджӧ бисер, сёрнибасниыд ызгӧм, вӧйпӧм мортӧс дзугӧдӧ, гартӧ, вӧйтӧ, коркӧ овлӧ жӧ сэсся эськӧ, паськыд енэжыс мортӧн резьдӧ. Кыськӧ енъяссянь воас мортыд, сыкӧд сёрниыд ёрта-ёрта, стӧч и гылыд, и кывйыс ӧктӧм, лолыд бызгыны сэк оз тшӧкты, весиг чӧвмылас кылан морттӧ, сэк ӧд йитчӧны орта-орта. Шойна. Чудин-чуркин шойна вылын пукалӧны лӧнь да чӧв. Налӧн мышкын вуксӧ кыа, Енмалуныс эз и вӧв. Дзигӧдчӧмӧн, топӧдчӧмӧн пукалӧны чӧв да лӧнь. Выль пу весьтын тӧвтӧг летӧ шогӧн кӧрталыштӧм мӧнь. Мортӧн вӧвлӧм кымын перна сулалӧны лӧнь да чӧв. Некод сувнымсӧ оз вермы, кыдзкӧ олӧмсӧ оз кӧвт. Гырысь, посни синма тывйӧн, бӧрдліс, чардавліс, эз лӧвт. Кодралӧн кывтӧм кывйӧн ставсӧ лӧнь да чӧв. Тайӧ, наверно, ставыс мыйкӧ сорті кості лоӧма, да? Тайӧ туйяс йылысь. Кытчӧкӧ тай лешак менӧ кыскалӧ, бара поезд камкӧ чугун кокнас, виччысьӧны важӧн тундра лысваяс. Кор нин тайӧ шойданникыс локтас? Тундра весьтын пыр на шонді войлалӧ, луныс водзын, оз на думайт кусны. Коді бара туяс менӧ тойлалӧ, сьӧкыд нопнам, мед эськӧ не усьны. Муна, лэба, туйяс менам помтӧмӧсь, водзын лэбӧ туйнас шуда ортӧй, со тай, коді сьӧлӧм менсьым ломтӧма. Туйыс кузь, но коркӧ воа гортӧ. Чӧвта сизим пудъя нопйӧс мыш вылысь, шуа: чолӧм, меӧн пӧжӧм пельӧс. Пӧсь чай юа гортсаяслӧн выжкыдысь, жӧдзысь ортӧй пыри тиньгас пельӧ. Сапкӧ. Ен югыдас иныс, чиніс, инлӧн помӧдз судзӧ ки, топалӧма Енма муыс, дзескалӧма вылыс, улыс, кадсӧ дорыс лымйыс, руыс, кӧдзыд, руа, рӧмыд, улис, гашкӧ, му вежон дыр воис, руыс кадсӧ инсӧ сёйис, муртса дзодзӧг быдзан пасьта тала дорыс, воштан асьтӧ кад ни, ин ни, ставыс чины, олӧм помын, кость ни вомын, пу ни понӧль, ен ни омӧль, важъя нэмӧвӧйся саридз войнас ньылыштӧма карӧс. Водзлань. Мый нӧ, бур комияс, кольӧмъяс, олӧмыс ёна мый нӧйтіс. Омлялам, оллялам, коллялам ставсӧ, мый вӧйтліс. Олӧмысь кольӧмъяс, комияс, коліс ӧд Сибирад вошны. Юрбитам тубыртӧм нэм кежлӧ вугыртӧм ошлы. Мышкыртӧг, лышкыда олӧмысь пышъявтӧг овлім. Вӧтавлӧм муӧдзным коркӧ да кашкӧда, ышкӧмӧн-кашкӧмӧн волім. Тӧрытыс тӧрытас кольӧма, талунсӧ колӧ на вуджны. Уджӧн, гуджгӧмӧн гольӧдны, вильӧдны, мольӧдны Комилы кольӧдӧм тшегир, нинӧмла инавны, ӧшлыны голяӧ йӧз вылысь мегир. Колим на, комияс, олам на, визув эз кылӧд. Волам на, вӧтавлӧм муясӧ, кадъясӧ. Асьсӧ кӧ коми оз ылӧд. Еджыд вӧла Ен. Ӧнія кадъяс йылысь. Рытъя енэжыс ойдӧма вирӧн, рытъя кыаыс мусяньыс качӧ. Эзӧ садьмӧдны вир багатырӧс, озӧ сійӧ нин юръясӧн мачась. Важӧн вӧлӧма, воштӧма эчсӧ, лёкас вӧйӧмӧн водзӧсъяс босьтны йӧзӧ петӧма. Коньӧр муэжсӧ гырдӧн пӧдтӧма тышӧн да косьӧн. Весиг Енмыслы грӧзитчӧ вӧлӧм, сійӧс енэжсьыс бертовтны кӧртӧн. Енмыс петӧма лым еджыд вӧлӧн, гырдӧсь кыа кужӧма пӧртны. Талун кыаыс бара нин вира. Рытыв муяссянь енэжӧдз качӧ. Выльысь пӧртасӧ Ен багатырӧс рытъя кыа, сетасӧ лача. Ой, тай жӧ. Мам. Пывсян гырся корӧгыс лэбӧ чибӧ гыжулысь. Еджыд сарыс корӧма ачыс, ыджыдыс. Мамлӧн сӧвет сетӧма, пиыс туйӧ вӧрзьӧма, биӧн гӧрны петӧма шыӧн, верзьӧмӧн. Тувсов шорӧн визувтӧ чужтысь мамлӧн синваыс. Эськӧ и мунас изувті пиыс, винёлыс, сӧмын мамлӧн сьӧлӧмыс яйысь, абу кепӧдысь. Тун юр вылӧ сӧлӧмӧн гӧтшӧм лэбӧдас, мамлӧн шогыс лов вылас сизим пудъя гираӧн. Тӧдӧ, туйыс помалас, Педар Киронӧс. Горӧдчыліс бӧрсяньыс, сиптіс вомсӧ кырымнас. Коді мездас вӧрӧгысь? Оз Кироныс. Нёль вӧла. Ставыс вӧлі нин унаысь вӧлі, сюрссянӧмъяс пыр чуксасьӧ йӧла, бара рӧдтӧны важъя нёль вӧла, нёльӧн зумышӧсь, шуштӧмӧсь, чӧлӧсь, еджыд вӧлаыс Венеча Юра, пӧрӧс висьӧмӧн бур йӧзӧс пура, мӧдыс сабляӧн шенасьӧ дура, биа вӧв сылӧн мачасьӧ юрӧн, коймӧд верзьӧма пудовня киас, вӧлыс сьӧд, мунӧ ыб вывса биӧн, нёльӧд косанас быдӧнӧс виӧ, вӧлыс быгалӧм, лов шыыс йиа, нёльӧн верзьӧмӧн рӧдтӧны бара, сиктӧ пырӧны, пырӧны карӧ, кӧні олӧмыс ыпъяліс яра, пужйӧн кынтӧны, сотӧны жарӧн, налысь локтӧмсӧ важӧн нин кылі, сюрсысь кынмывлі, сюрсысь сывлі, нэмъяс пукала изъя кыр вылын, вӧвъяс гӧрдлӧны рупиын ылын. Енъяс. Ме вичкоясын важӧн нин ог юрбит, кӧть енэжысь мед югыдӧсь сэн стенъяс, но ладан тшыныд вӧрса мортлы курыд, да и вывті жӧ нин жугыльӧсь роч енъяс. А жугыльыд пӧ грек, да и зэв на ыджыд, ӧд Сус Христосыд ачыс сыысь мыж да. Ме эн матынӧсь коми-руа енъяс, збой Войпель, музгыр вӧрса, мелі Зарань, стӧч на пыр вӧтысь чужӧ олан вемӧс, и веськӧд, мый ме ола важӧн карын, да ӧшинь сайын бовгӧ вичко жыннян. Ме кывлі коркӧ, коми морт пӧ джынъя, кор олӧ сиктын, карын, православнӧй, но вӧрӧ пырас, парма-мамлысь корӧ, да и код нӧ тӧдас, кӧн да коді главнӧй. Кык мамтӧ някавтӧгыд мамтӧм кука нёра. А ме ог шыблась, юрбита кыдз кужа, да Енкӧд сёрнитӧ ог лыдди вичко уджӧн. Роч Сус Христос кӧ коркӧ воча лолӧ, и сылы шуа: жугыль Ен ме, чолӧм. Гижтӧм письмӧ Алексей Будринлы ыджыд батьлы. Мамӧс муртса абу сулӧма. Чужӧмсӧ мамлысь усьӧма. Коркӧ ме локта, эн повзьы. Тӧв нырӧн малышта коктӧ, шыльдыта шырвӧжа юртӧ. Тэ ловзьы. Тшыгла эн кузь, эн косьы. Ме куси. Дзик медводдза косьӧм. Турунсӧ юрсим оз бӧръяысь курты кырымӧн, тэнӧ кутлі. Олӧмас пырӧмыд, биа нюр вуджигам, юргис чужигад миян ураным. Тэ борд улын гортын, ме тані, но локта ме коркӧ, эн повзьы. Кӧртіс, морӧсӧ зургис, мед тіянлы овсис. Тэ чӧж, ме чӧрс. Ми гозъяӧн олам, путшкам да тӧдам ӧні олӧм вӧлі кутшӧм. Кор би эз ӧзъяв, шонді вӧлі дэбыд. Тэ тап да кебӧд, а ме кулӧм сюрӧс. Мед тӧдны, кӧні лёкыс, кӧні бурыс. Ми быдӧсыскӧд веркӧс везйӧн йитам. Ми тӧдам кадъяссӧ, кор ставыс вӧлі шытӧм. Ми вуджим кадъяссӧ, кор ставыс гӧгӧр эргис. Ми ема сунисаӧн йитім быдӧс веркӧс. Ми Енма-Муа костӧ сьылан корим. И ловлы сьӧлӧм воссис сылӧн горӧн. Войся садйын. Оз лэбачьяслӧн унйыв чипсӧм кыв ни карланьын, ни садлӧн войся гуын. Оз тач ни трезёв кышник понӧль йыв, зэв гусьӧн локтысь мортлысь веркок улын. Но водзвыв тӧдӧ ӧткӧн кольӧм морт, мый корсьысьясыс орччӧн кӧнкӧ танӧсь, мый водзӧ лоас вӧйпӧм, гу да горт. Эз весьшӧрӧ ӧд олля муса мамыс, юр весьтас ӧзйӧ 31 во. Дзик ӧткажа лов сетысь югыд кодзув. Сы бӧрся вӧччис. А мый лоан, лоӧ. Ӧд важӧн тӧдса, туйыс кутшӧм водзын. Оз весиг войся лэбач норасьы, ни шуштӧм карлӧ нин, ни матӧм кӧнкӧ тані. Куш вӧчанторйыс колис. Сыӧдз вӧлі кыв. Эз Назаретын Еммыс чуж, а Гефсиманын. Олег Иванович, ті гижанныд кывбуръяс, проза, публицистика, драма, нӧшта вуджӧдчанныд. Алексей Пологрудовкӧд сёрниыд пасъянныд: «Ме ӧд зэв писка, мый сёян дорӧ, мый йӧз дорӧ, мый гижӧдъяс дорӧ. Уна тор, мый ті серти одзжык артмис, сотанныд. А кор кутшӧм здукӧ ті гӧгӧрвоанныд, мый гижӧдыс артмис либӧ мӧдарӧ шогмытӧм?» А сійӧ мый, сійӧ кыла. Кор лыддян мыйкӧ, вот первой кытчӧкӧ пысасян. Вермас лоны зэв, мыйкӧ шыльыд гижӧд, мыйкӧ раз кытчӧкӧ джӧмдін, крукасян. Мыйкӧ не сэсся заводитан видзӧдны, вӧдитчыны. Юрнад. Вот, коркӧ ӧти бур морт шуліс, мый Женя Карпов. Ну, гижан пӧ вит кывбур, сэтысь кыксӧ сразу позьӧ шыбитны. Сійӧ пӧ некытчӧ оз шогмы. Коймӧд кывбурсӧ позьӧ видзӧдлыны да кольны, гашкӧ, мыйкӧ сэтысь шогмас, кутшӧмкӧ юкӧнъяс. Или кутшӧмкӧ кыв сэтӧн, или шуӧма лӧсьыда. Нёльӧдсӧ видзӧдлан, сійӧс позьӧ кольны, гашкӧ, бӧрас позяс лӧсьӧдыштны, шыльӧдыштны, мӧдӧдыштны, мыйкӧ сэтысь артмас. А витӧдыс должен лоны гениальнӧй. Сэтшӧм кывйӧн мыйкӧ тоже вот гижи, эз артмы. Вот и аддзан сійӧ, мый тайӧ абу артмы, тайӧ сэтшӧм шогмы. Мукӧдсӧ гижан, видзӧдлан, а сідзсӧ абу артмы, но вот мыйкӧ кывйыс зэв бур, или сэтшӧм мыйкӧ шуӧмыд зэв бур артмӧ, кутшӧмкӧ образ петіс лӧсьыд. Тайӧс колльӧдлам. Йӧзӧдтӧдзыс кодӧкӧ петкӧдланныд, вот сійӧс. Запчасть вылӧ. А да, да, менам тоже мыйкӧ критик пукалӧ, центровӧй критик. Но пискалӧм йылысь кӧ сёрнитім, сёян йылысь бергӧдчылам. А мый радейтанныд сёйны? Кутшӧм медрадейтана сёян? Яй. Яй, яй да чери. Коркӧ там мыйкӧ одымын сёрнита, мыйкӧ олӧма нывбабаяс вӧлісны, мыйкӧ найӧс аскӧдса сёрнитӧны, вот мыйкӧ гижӧма пӧ тай еннигад: «Не хлебом единым жив человек». Мӧд баба пукалӧ да: «Сідзи, куш нянь вылад он на ов, сэні яйтор на и черитор колӧ мортыдлы». Сідзкӧ. Олег Иванович, тіян гижан удж йылысь лыддям. Гижи висьтъясӧс, пьесаясӧс, кывбуръясӧс. Гижи да юрӧ воис. Ме жӧ век пызан йӧрын видзны, бус падъянас. Колӧ йӧзӧдны, мед мукӧдлӧн джаджъясысь тшӧтш буссӧ чукӧртыштасны. Муні ӧтилаӧ, муні мӧдлаӧ. Вежӧра синма, кык чунь кыза ӧчкиа войтыр, корсюрӧ ыджыд тошкаӧсь на, кымын эськӧ юалісны, мыйла пӧ гижин. Кутшӧм ногӧн да кутшӧм могӧн. А мый татчӧ шуан? Мог менам абу, ни ног абу. Кыдзи кужи, сідзи ныры. Окота лоӧ, синва петмӧн окота, шыӧн окота, сьӧлӧм потмӧн окота. Меным ӧд висьтавлӧны уна, вот и ачым висьтасьышті, мед пытшкын не кутны. Олег Иванович, помнитанныд тайӧ здуксӧ, кор да кыдзи, кутшӧмджык здукӧ тіянлы вывті окота лоӧ йӧзӧдчыны? Йӧзӧдчыны эськӧ, мыйкӧ, сэтшӧм мыйкӧ. Ну, вот тэ гижан, чукӧрті, чукӧрті, коркӧ вот окота, синва петмӧн окота лоӧ йӧзӧдчыны. Мыйкӧ шмонитӧмӧн сорӧн жӧ быттьӧ. Ну, книга лэдзны, дерт, мыйкӧ кӧсъя вӧлі. Важӧн кадӧ колӧ кӧть ӧти книга лэдзны сэтчӧ вот. Чукӧртны ставсӧ, мый эм. Такӧ закон книга дзик ставсӧ. Вот, сэсся мыйкӧ ӧтилаӧ, мӧдлаӧ шыӧдчи, кодкӧ шуӧ, вот тӧ мыйкӧ. Союзын абу, абу. Но сідзкӧ пӧ мыйкӧ артмас оз. Мӧдлаӧ пыри сэні, шуӧны, ну вот, мыйла гижан эськӧ. Окота лоис да гижи. Сійӧ мыйкӧ моз, Михаилӧн чарам моз. Ну, мыйкӧ. Но сэтчӧ книгаӧдз, дерт, дыр мунӧ. Гашкӧ, кодкӧ чуймис эз? Но вӧзйылісны кор мыйкӧ, это, миян гижысь котыр бердын вӧлі литобъединение. Вот. Ордым. Да, ордым. Сійӧ бура серпасыс миян экран вылын. Ордымыс вот самӧй вӧлі, сэк шуисны, мыйкӧ колӧ первой ставсӧ чукӧртны, йӧзӧдны войвыв кодзувын. Сэсся мыйкӧ вӧляникысь чукӧртыштам да лэдзны кассетнӧй сборник. Вот миян мыйкӧ та кассетнӧй сборникыс петавліс, квайт автор сэні. Шебыревлӧн, менам, сэн, наверно, Лена Скӧр-Кӧсьта. Алёна Емцова буракӧ. Не знаю, сёрӧн петіс. Эскӧ Обрезкова, Обрезкова, наверно, вӧлі. Вот квайт мортлӧн. Но зэв татшӧм кинькӧд мыйкӧ, ну, 20 кывбур тӧрыс ли эз ли, сэтчӧ. Ну, сійӧ книга, ну, это тая мыйкӧ. Этша. Да сійӧ куйліс зэв дыр. 10 воысь дыр куйліс миян. Колӧ мыйкӧ ыджыдджык тӧрысь йӧзнытӧ вообще. Заводиті чукӧртны, менам ордым артмис ӧдва, ӧдва. Пӧсьтӧма книга. А первойсӧ думайта, мися, сымында гижӧма, наверно, мыйкӧ, это, кыдз том лоӧ. Чукӧртны заводиті. Абу сымында. Многотомникъяс оз на артмы. Сэки, наверно, ордымъяс бӧрас мыйкӧ думъяс лоисны, ас сійӧ книга лэдзны. Аттьӧ. Тіян гижӧдъясын олӧмас моз пасъянныд ставыс паныдасьлы. Шогыс и гажыс, бурыс и лёкыс, серамыс и синваыс. Кызвынсӧ ӧд олӧмысь босьтӧма, а олӧмным миян быдсяма. Коркӧ шыльыдасьлывган, быттьӧ йи вывті кыза утялӧм кын сапӧгӧн. Сӧмын на бурас велалан, ныртӧ лэптан, видзӧдан да крукасьӧмыд сангысьӧмыд. Бур, он кӧ бырӧдӧ либӧ йӧрданӧ веськав. Олег Иванович, кыдзи зыбучӧмъясысь петанныд? Кыдзи тіян вӧлі вот сьӧкыд здукъясӧ кыдзи венанныд? А ме ог тӧд, Ен да бур йӧзыс отсалӧны. Аслам эськӧ мукӧддырйи лоӧ на дусьлан сійӧ, дзик нин мыйкӧ некытчӧ быттьӧ нинӧм. Сэсся мыйкӧ видзӧдан да кытӧнкӧ мыйкӧ югдыштіс зеленькӧ. Морт локтіс, мыйкӧ шуис, мыйкӧ вӧчис, отсыштіс. Мыйкӧ видзӧдлан, бара мыйкӧ шылясьыштӧма, лӧсьыдджык лоӧ олӧмыс. Но ставыс быттьӧ мыйкӧ, дерт, ас сайӧ дума, но йӧзыс тоже вот зэв мыйкӧ. Бур йӧзыс отсалӧны лэптыны. Чужан лун паныд ме тіянлы, дерт, сиа, мед тіян этшаджык, кыдз позьӧ этшаджык татшӧм зыбучыныс вӧлі. А мый сиӧны мукӧдыс, ми ӧні тӧдмалам, миян нывъяс тані дасьтысисны, корам вынсаясӧс да вына йӧзӧс сцена вылӧ. Нывъяс дасьтысисны миян и висьталасны некымын кыв. Мый найӧ сиӧны, да? Вот сэтчӧ, татчӧ микрофон. Позьӧ сэтчӧ. Тадзи вальяжнӧя пукалатӧ. Олег Ивановичкӧд ми паныдасим зэв, кыдзкӧ интереснӧя, да, миян артмис паныдасьны. Кӧть эськӧ ми ӧта-мӧд дорын кытӧнкӧ олім матын, да, помӧсдін вӧльтыньджык орччӧнӧсь. Но чайта, мый менам олӧмын тайӧ паныдасьӧмыс вӧлі эз просто сідз, сідз артмис, и ме зэв рад, мый татшӧм тырыс лоис. Сы понда, мый Олег Иванович сійӧ чуймис, кыдзи позьӧ асьтӧ видлыны гижӧмын, мый йылысь позьӧ шуны йӧзыслы и аслыд. И ме, дерт, кӧсъя сины, медым тіян вӧлі зэв уна вын, медым мунны водзӧ. Сы понда, мый мортыслӧн зэв уна туй, и ставыс оз куйлыны, кыдз шуласны, на поверхности. Кутшӧмсюрӧ туйясӧ колӧ на неуна быттьӧ нырсьыштны. Вот, и медым вын вӧлі, мед вӧлі дзоньвидзалун медводз. Сы понда, мый дзоньвидзалун мортыс, ну, нинӧм оз вермы вӧчны, а дзоньвидзалун колӧ. Вот. И мед тіян гӧгӧр вӧліны йӧз, кодъяс вермасны пельпомӧн неуна мыджыштны кытӧнсюрӧ, кытӧнсюрӧ ышӧдыштны и Позис видзӧдны кутшӧмкӧ ӧтик бокӧ, ӧтиланя. Вот, татшӧм йӧзыс мед унджык вӧлі. Ну, ми талун локтім, медым шуны зэв ыджыд аттьӧ Олег Ивановичлы, мый миянӧс ті котыртінныд. Водзын эськӧ ми ставным быттьӧ гижлім, и Клавдия гижис, и ме гижи, и Настя Кашлец, но ми торйӧн вӧлім, а ӧні ми ӧтув. И зэв ыджыд аттьӧ, конечно, и Леналы, Елена Ивановналы, мый век миянӧс поддерживайтанныд ӧтлаын, да. Водзын вӧлі кыдзи, кутшӧм миян вӧлі видзӧдлас. Вот Олег Иванович, сэтшӧм известнӧй, нималана морт, учёнӧй, гижысь. И вӧлі быттьӧкӧ вот, кыдзи шуасны, звезда, да. Вот, недоступнӧй кутшӧмкӧ, а ӧні сэтшӧм приятнӧ, мый ми ёртасям. И ог прӧстӧ сідзи, да, гижӧм кузя, а ми вермам прӧстӧ чукӧртчылыны чай юны, сёрнитны. Миян эм век эм мый йылысь сёрнитны. Олег Ивановичӧс зэв приятнӧ кывзыны, позьӧ кывзыны бесконечно, честно шуа. И зэв ыджыд аттьӧ, Олег Иванович. Прӧстӧ мый ті эмӧсь миян. Тіянлы аттьӧ, эг эськӧ на котырт. Если мыйкӧ та матыстчи, видзӧда, мыйкӧ чукӧртчӧмныд, да. Тадзи видзӧда. Всё равно сідзи артмис, да. Колӧ вӧлі миянлы сійӧ мортыс, видимо, ӧтлаӧдіс миянӧс. Меным быттьӧ ас кадӧ тоже мыйкӧ сюрӧмыд. Гашкӧ, и мыйкӧ вӧчӧм и водзӧ на, мыйкӧ, всё равно сійӧ паныдасян да, прӧстӧ оз мун. Инӧмтор. Вот это, мыйкӧ, видзӧдлам. Вот, зэв ыджыд аттьӧ. Аттьӧ тіянлы. Талун миянкӧд Настя абу, да? А сылӧн вӧлі кутшӧмкӧ тшӧтш. Настя, кадыськӧ да аддзыва. Аттьӧ нывъяслы, да, а ми сейчас Олег Иванович позьӧ пуксьыштны, бергӧдчыштны, да, мулостӧ бергӧдыштны, сейчас ми нӧшта ӧти видео включитлам. Чолӧмала Олег Ивановичӧс чужан лунӧн, 60 арӧс тыртӧмӧн. Ме муна ӧні Перымлань, миян сплав, ме эськӧ зэв бы рад вӧлі ӧні тіянӧс тшӧтш чолӧмалны ставныскӧд ӧтлаын. Но вот аслам туй кузя муна, и вот менам муна Перымӧ. Видзӧдлӧй, кутшӧм мича тані пуяс, миян роднӧй Коми-Перымса вӧр-ва. Чолӧмала став сьӧлӧмсянь, медым ставыс водзӧ лоӧ сэтшӧм жӧ ёгыд да мича, мича туй, бур ёртъяс. Месянь ыджыд копыр да аттьӧ. Ёртъяс, эмӧсь нӧшта сёрнитны окотитысьяс. Гашкӧ, юалӧмъяс тіян чужисны. Гашкӧ, мыйкӧ тшӧтш кӧсъянныд юбилей паныд сиӧны Олег Ивановичлы. Миян ӧні сы вылӧ эм кад, коді кӧсйӧ мыйкӧ висьтавны. Пожалуйста, Александра. Ме ёна сёрнитны мича эг дасьтысь, но кӧсъя некымын кыв аслам однокурсник и ёрт Олег йылысь век жӧ висьтавны. Вот тані питонсӧ петкӧдлісны, а питонас кызвын зоныс вӧлі верстьӧджык Олегысь. Найӧ вӧліны питонъяс, а Олег вӧлі питон пи. Найӧ пӧвстын. Сы вӧсна мый Олеглы вӧлі 17 арӧс. Питонец. Питонец, да. Сійӧ арлыдын, кор нёль да квайт арӧсӧн кодкӧ ыджыдджык, сійӧ ёна вӧлі тӧдчӧ век жӧ. И ми сідзи воспринимайтім Олегӧс, мый вот Олег сійӧ мыйкӧ тоже доказывайтӧ, вот, писькӧдчӧ, позьӧ шуны, найӧ пӧвстын, коркӧ кывйӧн, коркӧ кулакӧн, да, овлі сэтшӧмтор. Вот. И найӧ асьныс быттьӧ тоже сэтшӧм кутісны асьнысӧ тӧдысьджык, кужӧмджыкъясӧн. И вот мен кажитчӧ, мыйлакӧ, мый сійӧ кадыс кыдзкӧ Олеглӧн характерын нэм кежлас колис и кутіс тӧдчыны. Олег сійӧ век песӧ, писькӧдчӧ, корсьӧ ассьыс туй и мунӧ аслас туйӧд тӧдысьяс, кужысьяс костын, пӧвстын. Вот. И тайӧ зэв бур черта, дерт, гижысьлы и вообще коми мужичӧй, настоящӧй коми мужичӧй. Вот. Но Абу шань, гашкӧ, юбилейнӧй, гашкӧ, тайӧ оз ло юбилейнӧй сёрниыс, неуна, рочӧн кӧ шуны, печальнӧй, гажтӧм кывйыс быттьӧкӧ комиыс оз лӧсяв, но ме вот мӧвпала, мый Олег, наверно, сійӧ йӧз пӧвсьыс вот, кутшӧмӧн вӧвліны, кутшӧм судьба, ог кӧсйы шуны судьбаыс, а кутшӧм вӧвлі, шуам, Пушкинлӧн тӧдчанлуныс, Лермонтовлӧн, миянлань матынджык Василий Шукшинлӧн, мен кажитчӧ. Вот даже сійӧ проза сертиыс тӧдчӧ. Вот Олег Ивановичӧс ме пыр мыйлакӧ окота орччӧдны Василий Шукшинкӧд, сы вӧсна мый Олег Ивановичлӧн прозаыс зэв, да и поэзияыс тшӧтш зэв мужскӧй, зэв мужтӧм, мужичӧй культура и мужичӧй литература, коді ӧні зэв ёна колӧ. Мыйӧн Олег Иванович йитӧ тайӧ ова йӧзыскӧд, сійӧ, мый быттьӧкӧ налысь гижӧдъяссӧ, налысь тӧлксӧ гӧгӧрвоисны сёрӧнджык. Вот. И мен мыйлакӧ кажитчӧ, мый ӧні тоже зэв этша йӧз Олег Ивановичӧс гӧгӧрвоӧны, мем зэв жаль тайӧ. Вот. Но луныс локтас сэтшӧмыс, быть. Вот. Мый... Да, да. Петлас вокъяс шондійтан, да. Эмӧсь. Ме вот сідзи тэнӧ кыла гӧгӧрвоа, мый кутшӧмкӧ, может, тэ воськовтін водзас, кӧнкӧ тэнад лыддьысьысьыд эм на ещӧ водзӧ. Лыддьысьысьяс эськӧ эмӧсь там. Излань зыран кор петіс, сэн где-то да шӧрӧ узисны йӧзыс. Стӧч шӧрӧ. Ӧти шуӧ, мыйкӧ тай гартӧны, нинӧм абу сэн гижӧма, нинӧм эг понимайт. Мӧд шуӧ, лыдди, татшӧм сійӧ, да. О, тэ бергӧд, да мый гижӧмыд сійӧ. Вот тайӧ да, тайӧ чёткӧ. Вот дзик шӧрӧ мыйкӧ раз юксьӧны. Коді гижӧма, нинӧм абу сэн мыйкӧ сӧрӧмыд, гартӧмыд, сэн кӧтӧмыд, нинӧм эг понимайт. Ну, да, абу мыйкӧ эськӧ. Вот. Олеглӧн гижӧдъясыс и ачыс сійӧ кыдзи морт век чужтӧ йӧзыслысь кӧсйӧм вензьыны, тайӧ тоже зэв бур мортлы гижысьлы. Аттьӧ, Олег, тэн, мый тэ эм. Ми зэв гордитчам миян группаӧн, ме ог асьсянь кужӧ сёрни, мый тэ миян однокурсник. Мыйкӧ это лицо группы. Аттьӧ бур кывйысь, кодкӧ гашкӧ ещӧ мыйкӧ юалас, висьталас. Олег Иванович, сідзкӧ ми тіянӧс корам ещӧ мыйкӧ сьылышты, ворсышты миянлы. Давайте, наверное, сьылам кыв сьыла. Аслам кывъяс вылӧ. Со зэв ёна вӧлі коркӧ ас кадӧ. Рубцов, кажется, мый сьылас, вуджӧдлі. Куим кывбур, наверное, вуджӧді. Вот. Ӧти кыськӧ артмис бура. Бурджыка, бурджыка сертиыс. Горнича югыд зэв, рытъя кыа кодзулын. Мамӧ босьтас ведра, Косьмӧмаӧсь садъяс. Кымынчӧма берегас пыр жӧ сісьмӧ ӧзыны. Кымынчӧма берегас пыр жӧ сісьмӧ ӧзыны. Айлӧн кысьӧм вуджӧрыс керка стенын вугралӧ. Аски тайӧ бадьюлас менам сьӧкыдлун лоӧ. Аски тайӧ бадьюлас менам сьӧкыдлун лоӧ. Кута дзоридз киськавны, олӧм йылысь думайтны. Рытъя-пыа кодзулӧ дзаслы зарни пыж вӧчны. Рытъя-пыа кодзулӧ дзаслы зарни пыж вӧчны. А ну-ка, Соня. Аттьӧ чолӧмалӧны кывъясысь. Олег Иванович, ещӧ сьылан будӧ, да? Чуня неуна калечитчыштӧма, но оз кывзысь. Выбрасьлӧма кадӧ. Бусидо шусьӧ тайӧ. Самурайлӧн туй. Самурайяслӧн эм асланыс туй, найӧ думайтӧны, мый самурайскӧй туйыс сійӧ кытчӧкӧ енэжӧ нуӧ найӧс. Енэжӧ воны колӧ усьны. И честнӧя овны да усьны. Тышын. Ойла вольпасьӧм, дзоль юра бусьӧм. Пӧрӧсӧ висьӧмысь стрӧйбыс да усин. Коді коркӧ зэв тшак самурай. Тӧдӧсь кыакӧ енэжас кайи. Тэ кӧ збыль самурай, тэнӧ виччысьӧ рай, сэні Аматерасу, сэні сылӧдӧм асыв. Тэ кӧ збыль самурай, тэнӧ виччысьӧ рай, сэні Аматэрасу, сэні пу сылӧдӧм асыв. Кӧні пиянӧй лэчыд катана, писькыд киӧн батюшка танӧ. Кӧні пӧтлытӧм вир юысь пуртӧй, шуйга кырымнас кусьыд гуртӧ. Ме кӧ збыль самурай, менӧ виччысьӧ рай, сэні Аматэрасу, сэні пу сылӧдӧм асыв. Ме кӧ збыль самурай, сідзкӧ виччысьӧ рай, сэні Аматэрасу, сэні пу сылӧдӧм асыв. Кырлӧм банъястӧ тюрӧвтіс синва. Жаль, мый дӧвӧйкӧ кытшын эз инма. Вӧлі бур эськӧ, мечсянь кӧ уси, самурай пиянлы шусис. Ме кӧ збыль самурай, гашкӧ, виччысьӧ рай, сэні Аматэрасу, сэні пу сылӧдӧм асыв. Эн кӧ вӧв татшӧм сюӧса бусь, эськӧ важӧн меч помысь усин. Эшсӧ петкӧдлысь усьылан туйыс, помтӧм енэжӧдз нэм чӧжыд нуис. Медся бур самурай, сӧмын тэныд и рай, тэныд Аматэрасу сетас пу сылӧдӧм асыв. Медся бур самурай, сӧмын тэныд и рай, тэныд Аматэрасу сетас пу сылӧдӧм асыв. Лёка сикасыс бӧръяысь буси. Юрыс шуйгавыл, летмыс уси. Пӧрӧсӧ висьӧмыд нинӧмӧдз вайис. Коркӧ сюрӧса тшап самурайӧс. Вӧлін збыль самурай, сӧмын вичмасӧ рай, кӧні Аматэрасу дасьтӧ бусьыны. Косьын усьӧм, некор пу сылӧдӧм асыв. Вӧлін збыль самурай, сӧмын вичмасӧ рай, кӧні Аматэрасу дасьтӧ бусьыны. Косьын усьӧм, косьын усьӧм, некор пу сылӧдӧм асыв. Зэв ыджыд аттьӧ ставныдлы, мый ті волінныд. Ещё спасибо Олег Ивановичлы. Кузь нэм да бур шуд Олег Ивановичлы, ичӧтик козин миянсянь тшӧтш. Олег Иванович. И И корам ставнытӧ, наверно, Лёликӧн мыйкӧ ещӧ шуанныд, да, висьталанныд? Зэв ыджыд аттьӧ, кӧсъя висьтавны ставнытӧ. Тайӧ дзоридзсӧ ми, наверно, козьналам Полина Алексеевналы и корам ставнытӧ фотографируйтчыны. Спасибо. Но сэтшӧм ме пара кыв шуа. А, пожалуйста, висьталӧй. Ог ни кайыс. Кутшӧм миян вӧлі гора. Кодсюрӧ шуӧны, Олег пӧ ӧні саймовтчис. Олег пӧ кытчӧкӧ кутіс вошны. А меным кажитчӧ, мый тайӧ том йӧзыс кӧ, Олег наоборот кыптіс. Вот. И ещӧ чужис вот выль муза, Елена Ивановна, выль мойд. Кодкӧ ӧти лолӧн лолалӧны, ӧти тор вӧчӧны, уджныс разнӧй, но вот мыйкӧ кӧсйӧмыс, колӧмыс, гижан сямыс и мый ли, налӧн ӧтлаын, ӧтвывъяӧн, ӧткодьӧн. Вот. Тайӧ зэв ыджыд мыйкӧ. Во-первых, вот. Сэсся мыйкӧ. Меным кажитчӧ, мый кутас на гижны. Давай, Енмӧс сетас здоровье, а сэсся ставыс лоӧ бур. Да. Да. Если только Елена Ивановна первое место книга сетас. Полина Алексеевна, ме кӧсъя зэв ыджыд аттьӧ тіянлы висьтавны, ме тіянӧс тӧда 1985-ӧд восянь. Вот, кор менӧ выдвинитісны школьнӧй инспекторӧн, ми сійӧ кадӧ тіянлысь опыт распространяйтім став Кулӧмдін районын. И дерт, татшӧм питӧ только ті верминныд быдтыны. Татшӧм авъя, сэсся тайӧ зэв енбиа, зэв кутшӧм каслыс-пӧлӧс. Ме помавлі деревяннӧй шӧр школа, и ме велӧдчылі 4-5 воӧн водзджык Ульянов Александр Васильевичкӧд. И вот ме Александр Васильевичкӧд паныдася, сійӧ быттьӧ менам родня. А Олег Ивановичтӧ ме тіян серти тӧда, но быттьӧ вежавидза, тайӧ жӧ то том морт, а ме прабабушка, да ме просто здоровайтчыла, коркӧ мазіс да шуа. Мися, мамтӧ ме зэв бура тӧда, Полина Алексеевнатӧ. Мися, сійӧ менам председатель совета ветеранов вӧлі коркӧ Вольдинын да, мися, став йӧзыслы, кодлы колӧ, оз ков вӧлі, только деньга корӧ, деньга корӧ, коркӧ Олег Ивановичлы шуа. Вот, та важӧн вӧлі во 5 сайын кымын. Олег Иванович, ме зэв рад, мый талун ме вӧлі тіян татшӧм, сэтшӧм кыпыд, сэтшӧм бур мероприятие вылӧ, только вот менам душаӧй оз радлы, мый зэв этша йӧзыс. Вот, а сідзсӧ ёна жӧ ми тіян творчествоӧн гордитчам, ме гордитча тіян мамнад и вообще тіян творчествонад, тіянлы став бурсӧ да шайсӧ. Вот. Кулӧмдін районса йӧзсянь. Ме, правда, 8 воӧн карын ола, но Кулӧмдін районӧс ме ёна радейта, став йӧзсӧ и став йӧзсяньыс тіянлы зэв ыджыд аттьӧ, Кулӧмдінса йӧзсянь.